Ихыркәшоуп аусура амшқәа, иҟаҳҵап аихшьаалақәа. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», астудиаҿы Сима Аргәынԥҳа. Бзиара шәымаз. Имҩаԥысыз ажәабжьқәа инархыҳәҳәо алкааҟаҵара, иара убас ахҭысқәа анализ рзура, уи азы аекспертцәа радыԥхьалара. Амчыбжь аҩныҵҟа имҩаԥысуаз ахҭысқәа рыхҳәаадагьы, егьырҭ инарылукааша атемақәа рыԥшаара. Ари зегьы адырраҭара «Амчыбжь» ауп. Ҳалагап. Уажәтәи ҳҭыжьымҭаҿы, 30 шықәса раԥхьа абри амш аҽны аԥсуа еибашьцәа ажәыларақәа ирҿын ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟынтә Аҟәа аҭарцәразы. Аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа, аибашьцәа ирызку анҵамҭақәа, аиԥыларақәа, хҭысла иҭәыз амчыбжь ажәабжь хадақәа рыхҳәаа. Иларҵаз аадрыхит Аҭара инхо Кәыҵниа рҭаацәара аԥсуа пырпылца аҽаҩра бзиа ҭаргалеит сынтәа. Барақьаҭ иаԥшьнагаз ари асоциалтә проект алҵшәақәа ҳанҵамҭа ҷыдаҿы. Арратә архив «Ҳтәыла аҭоурых». Арҭ амшқәа рзы архив аусура еиҳагьы иацлеит. Аныҳәа инамаданы аусбарҭа иадҵаало рхыԥхьаӡара еиҳахеит. Ишԥашьақәгылоз аибашьцәа рсиақәа аханатә? Иахьатәи аамҭазы уи шьақәзырӷәӷәода, знапы аҵаҩыда? Уи атәы аиҿцәажәараҿы. Адырраҭара асас хада Аԥсны арбџьармчқәа рархив аиҳабы Валериан Агәмаа. Абарҭ егьырҭ атемақәеи ҳҭыжьымҭаҿы. Ииашәымган. 30 шықәса раԥхьа абри амш аҽны аԥсуа еибашьцәа ажәыларақәа ирҿын ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟынтә Аҟәа ахы ақәиҭтәразы. Цәыббра 24 рзы Аԥснытәи архәҭақәа мраҭашәаратәи афронт аҿы Аҟәатәи аихамҩатә вокзали аӡыканал азааигәара иҟоу аихамҩеи Семерџиев имҩеи рҟны апозициақәа ааныркылеит. Абжьаҟәа иалсны ҳаибашьцәа Синоп араион ахь ицәырҵит. Аҳҭнықалақь аҿы аиҿахысрақәа цон мҩадуцыԥхьаӡа, ҩныцыԥхьаӡа рзы. Мрагыларатәи афронт аҿы Аԥснытәи ар аибашьцәа инкылан ирыман Аҟәеи Очамчыреи еимаздо амҩа хада. Ирацәоуп амчыбжь иалагӡаны ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз ахҭысқәа. Аиааира 30 шықәса ахыҵра инамаданы аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа, аибашьцәа ирызку анҵамҭақәа, аиԥыларақәа, ҳдырраҭараҟны иалаҳкааз ажәабжь хадақәа рахь ҳаиасаанӡа ишәыдаагалоит иааркьаҿны амчыбжь ахҳәаа. Аԥсны аминистрцәа реилазаара ишьақәнарӷәӷәеит Аҟәа агәаны ахыбра ҿыцқәа андыргыло, уаанӡатәиқәа анеиҭашьақәдыргыло изеиҳамхаша аҳаракыреи аихагылақәеи зхымсша рхыԥхьаӡареи ҳәа ақәызҵо аамҭалатәи аԥҟара. Адокумент кьыԥхьуп аминистрцәа реилазаара асаит аҿы. Адокумент рыдыркылеит ахыбра ҿыцқәа рыргылараани уаанӡатәиқәа реиҭашьақәыргылараани аргыларақәа рҭышәынтәаларазы ақалақь ргыларатә закәан еидкыла амч аиуаанӡа. Ақалақь архитектуратә ландшафт аиқәырхаразы аргылараан изхымсша аҳаракыра анышьақәдыргылоз ҳасаб азыруит арельеф, аргылара аҳаракыра, ааигәа иҟоу еиҳа аԥыжәара змоу ахыбрақәа. Ахыбрақәа рыҳаракыра иаҳа-иаҳа иагдырхеит амшын иазааигәацыԥхьаӡа. Аԥсуа қәԥаҩы Дауҭ Гәыблиа ММА азы Урыстәыла ахраҿа дачемпионхеит. Иара дықәгылон зыкапан 77 кьыла инаӡоз аспортсменцәа рыбжьара. Дауҭ Шәачатәи ақәԥаҩцәа рклуб «Левша» дааӡамҭоуп, иазыҟаҵаҩы Ашот Пашиниан. Актәи иқәгылараҟны Ульиановсктәи аобласт аҟынтәи аспортсмени иареи еиқәԥон. Гәыблиа дииааит. Ахәмарра афинал бжаҟны аԥсуа қәԥаҩы дииааит Омсктәи аобласт аҟынтәи аспортсмен. Афинал аҟны аҩбатәи араунд аан Приморсктәи атәылаҿы аҟынтәи аспортсмен дииааит. Гәыблиа ахьтәы медал анаҩсан иреиӷьу атехниказы ахраҿа ианашьан. Амчыбжь алагамҭазы Аԥсны имҩаԥысит есышықәсатәи аԥсуа-адыга литературатә фестиваль «Арифмақәа Риҵа». Уи алахәылацәас иҟан Ҟабарда-Балкариеи Ҟарачы-Черкесски Адыга атәылеи Аԥсни рҟынтәи ажурналистцәа, апоетцәа, алитераторцәа. Афестиваль аҽашеит ҩыхәҭакны. Актәи амш азы аартра мҩаԥган Аԥсуа драматә театр афоие аҿы, аҩбатәи амш аан апроект алахәылацәа халеит аӡиа Риҵа ашҟа, аҭыԥан ирыԥхьеит ажәеинраалақәа. Амза 19 рзы акультура аусутә платформа «Гәым» аҿы еицырган «Абхазская броня» захьӡу адокументалтә фильм. Абжьаратәи ашәышықәсқәа рзы аԥсуа еибашьҩы ипатрети ихаҿсахьа икәылӡы аелементқәеи аҷыдарақәеи аарԥшуп афильм аҿы. Аибашьҩы икәылӡы еиҭаирҿиеит асахьаҭыхҩы Баҭал Џьапуа. Аусумҭа ҭыхуп Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресси иавтономтәу икоммерциатәым аиҿкаара «Алашареи» рпроект «Амазара» аҳәаақәа ирҭагӡаны. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ареспублика Аахыҵ Уаԥстәыла аԥҵоижьҭеи 33 шықәса аҵра амш идиныҳәалеит Аахыҵ Уаԥстәыла Ахада Алан Гаглоев. Ҳтәылақәа еиднакылоит иҷыдоу аизыҟазаашьеи иаҳзеиԥшу ажәытә ҭоурыхи. Агәра згоит ҩганктәи ҳусеицура ҳаԥхьаҟагьы аҿиара шаиуа, ҳреспубликақәа ԥхьаҟа реизҳазыӷьаразы ҳәа азгәаҭоуп адныҳәаларатә шәҟәаҿы. Арҭ амшқәа рзы Ҭырқәтәылантәи Аԥсны иааны иҟоуп аԥсуа-адыга адиаспора ахаҭарнакцәа. Аԥсны апартамент азы азакәан мап ацәкразы Ҭырқәтәыла еиҿкааз аԥшьгаратә гәыԥ Аԥсны иалахәуп. Дара ражәақәа рыла, апартаментқәа аргылара мап ацәызкуа 100000-ҩык инарзынаԥшуеит. Аҟәа имҩаԥыргеит апресс-конференциа. Аиԥылараҿы убасгьы иазааҭгылан ҳџьынџьуаа рҭоурых ԥсадгьыл ахь иааны инхартә еиԥш аҭагылазаашьа шаԥҵатәу, иҭацәу ҳадгьылқәа аԥсуа жәлар рыла ишхарҭәаатәу. Убри аан иҳамоу адыррақәа рыла Ҭырқәтәыла еиҿкаау аԥсуа культуратә центрқәа рфедерациа, иара убас Ҭырқәтәылатәи ареспубликаҿы иҟоу Аԥсны аҳәынҭқарра ахаҭарнакра урҭ официалла арахь иаармышьҭӡеит. Ҭырқәтәыла ареспублика аҟны Аԥсны аҳәынҭқарра ахьӡала иҟоу азин мчнагӡа змоу ахаҭарнак Ибрагим Аҩӡба иазгәеиҭеит, аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳтәылаҿы апартаментқәа рыҭира азҵаара иадҳәаланы ицо ацәажәарақәа шмаҷым. Ҳазҭагылоу аамҭазы убри аганахьала ргәаанагарақәа рҳәарц Ҭырқәтәылантәи Аԥсны инеины иҟоу ҳџьынџьуаа уахь рцаразы ахабар ҳәа акгьы шрымам. Ибрагим Аҩӡба ииашам ҳәа азиԥхьаӡоит еиуеиԥшым аиҿкаарақәеи ахеидкылақәеи рыхьӡала ацәажәарақәа мҩаԥызго, насгьы шәнызқьҩыла ҳдиаспора рыхьӡала агәаанагарақәа аазырԥшуа ауаа рхымҩаԥгара. Аиааира амш аламҭалаз агәыҳалалратә фонд «Иаҳгәалашәоит» хатә гәаԥхарала иеибашьуаз рахьынтә иҭахаз рҭаацәарақәа аԥаратә ҳамҭақәа рзыҟарҵеит. Аҭаацәара иалахәу рыцыԥхьаӡа 30 нызқь мааҭ рырҭеит, иааизакны 17-ҩык ыҟоуп. Афонд ахантәаҩы Леонид Лакербаиа Аԥсны Пресс иаиҭаз аиҿцәажәараҿы иазгәеиҭеит, ари ашықәсазы еиуеиԥшым анаплакқәа ишырхыԥхьаӡалаз 130 нызқь мааҭ. Цәыббрамза 22 рзы Аҟәатәи алицеи-интернат аҿы имҩаԥысит «Адунеи еибашьрада» захьӡыз агәаларшәагатә усмҩаԥгатә. Ҷыдала уи рызкын аибашьраан иҭахаз ахәыҷқәа. Урҭ ргәалашәара аҳаҭыр азы ажәҩан ахь ишьҭын аҳәыҳәқәа. Аусмҩаԥгатә еицаԥшьыргеит Аҟәатәи алицеи-интернати Аԥсны аҵара аминистрреи аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилаки. Ахәылԥаз ахь инаԥхьан Аԥсны аҵара аминистрра, ҳтәыла анацәа рхеилак, Аԥсны хатә гәаԥхарала еибашьуаз уҳәа рхаҭарнакцәа. Ашәҟәқәа рышьҭрала Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьра афырхаҵара «Ахьӡ-аԥша» аҳәынҭқарратә музеи аҟны имҩаԥысит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҩыз асалам шәҟәқәа ирызку адокументалтә фильм аӡыргара. Иара авторс дамоуп ажурналист Екатерина Бибиаԥҳа. Аусумҭа аԥҵоуп Аԥсны акультура аминистрреи Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа рфонди рыцхыраарала. Афильм режиссиорс дамоуп Дауҭ Логуа. Аспорт жәабжьқәа. Аԥсни Урыстәылеи рфырхацәа ргәалашәара иазкны акарате азы ахраҿы агаразы иаартыз ареспубликатә турнир хыркәшахеит. Уи иалахәын 200-ҩык инареиҳаны Аԥсни Урыстәылеи еиуеиԥшым арегионқәа рҟынтәи аспортсменцәа. Аицлабрақәа ирылахәыз акаратистцәа қәрала 6 шықәса зхыҵуа инадыркны, 18 шықәса зхыҵуа рҿынӡа ракәын. Атурнир аҟны зҽалызкааз аспортсменцәа иранашьан аҳаҭыртә бӷьыцқәеи ахраҿақәеи амедалқәеи. Аицлабра еиҿкаан Аԥсны аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилаки Аԥсны акарате афедерациеи рыбзоурала. Очень доброжелательны все, судейство честное, несмотря на то, что, например, сидит абхазских судей больше гораздо, чем из других регионов, но я вижу, что все по-честному. А это самое главное. Аҭара инхо Кәыҵниаа рҭаацәара аҽаҩра бзиа ҭаргалеит сынтәа, аԥсуа пырпылца. Уажәазы иҿыхны ишьҭоуп 600 рыԥхра еиҳаны, даҽа убриаҟарагьы ауҭра иҭыргоит. Агәыҳалалратә еиҿкаара «Барақьаҭ» иаԥшьнагаз ахырхарҭа ҿыц ахатәы нхамҩа маҷқәа рырҿиара алҵшәа бзиа аанашьҭит. Ирҳәоит, илауҵаз ауп иааурыхуа ҳәа. Саид Кәыҵниа еиҭаигалеит аҽаҩра бзиа, аԥсуа пырпыл ҟаԥшьӡа, амца иаҩызоу. Иҿырхыз ауҭраҭых зны амраҿы икнарҳауеит, анаҩс ирҩатәуп, уи нахыс ахархәаразы еиқәшәоуп. Ҿыцны иҳаргылт апырпыл арҩара азыҳәаны. Амна ижәбеит иԥхьан навес аан, аҩбатәи ихагылан хыхь ирҳаракны амра мысуа икнаҳан иҳамоуп, 10 мш, 15 мш уа икнаҳауп. Нас абра алҩахь иааҳгоит, арҭ арахь икнаҳау иҩаны иҟоуп, урҭ хымш, ԥшьымш абра икнаҳан, ианалсуагь иласхоит иаргьы, нас иубарҭахоит ишҩаз. Ишыжәбо еиԥш, ари 500 рыԥхра ҳарҩахьеит. Ирҩаноуп, аџьыка шалухуас ишаӡо иҟаҳамҵац, ҳабацәа, ҳабдуцәа, жәытәнатә аахыс ишыжәдыруа еиԥш, ирҩаноуп алҩа арсны ишахәҭоу, алҩагьы иабалак амҿгьы ақәуҵар уӡом, алуп, алалоуп, нас ахаангьы ишҳарҩо, апилка ааҳган, пилкала абас алҩа амца аҵаҵаны иҳамоуп. Лаҵарамзазы ара аҭыхрақәа мҩаԥаҳгон, усҟан еиҭарҳаит 25 нызқь шьапы апырпыл. Абар уажәшьҭа хымз рышьҭахь иџьабаа иԥылеит анхаҩы. Еилкаауп уи даара ишыуадаҩу, аха умаашьар, зегь улшоит, иҳәоит Саид. Аџьабаа умбар акгьы ҟалаӡом, ақыҭан утәангьы, абас џьара акы унапы алакны, џьара цхыраарак уҭан, абас ухы уахәартә еиԥш авозможность анурҭ, ианаҟаумҵа уи шьҭа наҟ умаҭәақәа шьҭыхны уцар иаҳа еиӷьхоит ақыҭа аантәи сгәаанагара шыҟоу. Изқәымгәыӷуаз аҽаҩра роуит, аха аџьабаа ду ацуп, аҿыхра анаҩсан ирыԥхтәуп. Саид иан Ирина Кәартааԥҳа еснагь апырпыл ауҭраҿы илыман, уи аус лықәманшәалахоит, аха ариаҟара апырпыл арыԥхра даара иуадаҩуп, агәылацәагьы лываргыланы лԥа дицхраарц даҿуп. Аарыхра ироуз иҵегьы ахаҳара рнаҭарц азы аџьыка алхтәуп, лҳәоит лара. Абыржәы иуҭиуазар, 1000 рублей аԥсоуп арыԥхра, арыԥхрақәа дууп акаамеҭ, аха егьыс ирыԥхьаӡан, арыԥхра аџьыка архаагақәа аҭан, ибзиан ихны, аџьыка хыш аҭан, егьи, нас ишаҭахыз ианаарҵа, 2 кьылаки бжаки ҟалеит. 2 кьылаки бжаки, акьыла 1000 рублей. И 2 кьылак там уже выходит 2000. 1000 ҳәа икарыжьыр аасҭа два ҳәа ҩынтә еиҳаны ҩынтә еиҳаны иунаҭоит. Ну, убри азыҳәан что делать? Аиеи, ҳаицхраап. Абри зегьы шәхала шәрыԥхроума, шәрыԥхроума? Дед, абра агәылацәа срыҳәоит, аӡӷабцәа егьи иаасшәыҳәаз, шәааи, кофек ааҩып, егьиуп, аӡә 10 рыԥхрак ҳазларыԥхоит, аӡә 15 рыԥхра. Сара арыԥхрагьы сазыццакуам, сара есышықәса схаҭагьы иҟасҵалоит апырпыл 200 рыԥхра, 150 рыԥхра схахь ҟасымҵацыз, аха есымша. Сашьцылап, анҭ иҩызцәа рҳәоит аҷкәынцәа, Дида, ҳан, заҟа иара ласны ибрыԥхои ҳәа алаф сылырхуеит. Аиеи, иахьа сааҭк, 2 сааҭк санынатәа, 20, 25 рыԥхра срыԥхоит. Барақьаҭ аиҳабы Хатаб Анқәаб иазгәеиҭеит уи аус аҿгьы адгылара шриҭо, уи анаҩсан иара аалыҵ аҭираҿгьы аӡыргараҿгьы дышрыцхраауа. Проанализировав рынок, мы пришли к выводу, что сегодня большая востребованность в экологически чистой аджике, которая будет готовиться без добавлений. И мы приняли решение, сейчас мы купим необходимые, там, мясорубку, необходимое оборудование для изготовления аджики. И эта семья будет заниматься изготовлением аджики. В этом году было засеяно 1 гектар перцем. На следующий год планируем в два раза увеличить площадь посева. Также хочу, вот, пользуясь случаем, рассказать, что эта аджика будет продаваться под брендом нашей организации, под брендом «Баракят». И каждый из вас, покупая её, будет понимать, что он поддерживает многодетную семью, поддерживает наше село, поддерживает производство экологически чистого продукта. Ақыҭаҿы уанынха утәар ҟалом, лҳәоит Саид иԥшәма ԥҳәыс Илона. Ларгьы лхаҵа дивагыланы лхатә ус далагарц лгәеиҭоуп. Акомпотқәа рыҟаҵареи фҩык ахәыҷқәа рааӡареи реилагӡара шлылшо лҳәоит. Абанкақәа ирҭиуа ала исҭир сҭахуп, Барақьаҭ ҳәа наклеика аҭаны, ахатәы ашәырқәа ҳара иҳамоуп, ҳхатәы ашәырқәа рыла иааҳартыр ҳҭахуп. Ақыҭараан уанаанха, унапыкгьы акы алакызароуп, акы уҽазукыроуп, ус ахныҟәара цәгьоуп ақыҭараҟынгьы. Иара иҭаххеит ақыҭараҟан иаб иџьынџьа анаанкылара, сиқәшаҳаҭхан, сивагылеит, аҭаацәагь ҳацхраауеит. Иҟаҳҵо ҳацҟарҵоит, иақәшаҳаҭуп адгылара, каамеҭ ӷәӷәаны иҳацхраауеит, иҳавагылоуп зегьы рзын. Адгьыл акруҿанаҵоит, аха убра умахәҿа еилоуҳәароуп. Ҽнак аус умур, адырҩаҽны ҩынтә еиҳаны иуқәшәоит. Ауҭра, абаҳча, арахә уҳәа аҟаҵатәы нҵәом. Иузыҟаҵар, ибзабааны иуԥылоит. Иахьа иҟамҵакәан, уаҵәы иҟасҵап ҳәан, уахь ииугар уаҵәахьы, иахьатәигьы уаҵәтәигьы еицылар, еиҳагьы еицәахоит. Убри азыҳәан заа, сааҭ 5 рзыҳәан, иҵегь 5 рыбжараз ҳангыло, заа шьыжьнаҵы ҳааны, нас, сынтәа ашорақәагьы аазжәбеит, убри иацәаҳгарц азыҳәан абас ашьыжь ҳгылан. Сынтәа арҩар ыҟан, аха иуҭра имыршабеит. Адвижок ала алашара наганы амотор аус адыруан аӡы ақәҭәаразы. Уи аус аҿы адгылара ирҭоит иашьцәагьы, аԥхын зегьы шьыжьы инаркны ара иҟоуп. Ижәбоит, ашлангқәа шьҭаҵаны иҳамоуп, амотор ҳзааихәеит, ашлангқәа ҳзааихәеит, Барақьаҭ ахада убри ибзоурала ашлангқәа шьҭаҵаны, алашара ааигәа иаҟаӡам абра, трансформатор аҭахуп алашара ааугарц азыҳәан. Адвижок ижәбоит, абра игылоуп. Адвижок аҿакны аречка ииасуеит, абра ҵаҟа адвижокла аӡы хагаланы, аӡы аарҩара иаҟаз жәбоит, сынтәа ҳџьабаа зегьы иӡуан, аӡы аҳамҭазгьы ашлангқәа шьҭаҵаны, аӡы аҵаҳҭәо убыс еиқәҳархеит. Аӡгьы имаҷымкәа иаҵаҳҭәеит, иахьа уажәраанӡа абри инеиҭаҳҳаз инаркны, 200 тонна раҟанӡа аӡы аҵаҳҭәеит. Убри ала еиқәҳархеит, ишоу жәбоит, 50% раароуп иҿаҳххьоу, 600 рыԥхра иацны иаҳрыԥххьеит, еиҭа иҳамзар еиҵам, ишаҿоу жәбоит, абас еиқәҳархеит. Ишыжәбаз еиԥш, апырпыл еиҭаҳауп аҵлақәа рыбжьара. Агәыҳалалратә еиҿкаара Барақьаҭ ҵыԥх 450 шьапы ашәырҵлақәа реиҭаҳара Саид ицхрааит. Заа иҟало амандарина, афаихәы, ахәырма, хышықәса рыла ари абаҳча шәырла ибеиахоит. Ирымоу хә-гектарк адгьыл зегьы ахархәара амам макьана. Барақьаҭ аиҳабы Хатаб Анқәаб иҳәоит, иаанхазгьы аус адыруларц азы ацхыраара шрырҭо, аха адгьыл иқәаарыхны аҽаҩра бзиа роуларц азы иԥмырҟьаӡакәа аӡы рымазароуп. У нас есть очень острая необходимость в трансформаторе на этом участке, так как им приходится с очень большими трудностями добывать воду, очень далеко речка, это всё каждый раз включать генератор, это всё очень трудно и лишние трудозатраты. Пользуясь случаем, хотел бы обратиться, вот этот репортаж будут видеть многие, также и бизнесмены наши. Там не такие огромные средства, чтобы купить этот трансформатор. И если кто-то смог бы помочь нам вот именно с этим вопросом, решить этот вопрос, установить трансформатор на этом участке, то это очень сильно помогло бы нашему делу, и в дальнейшем с каждым годом мы открыли бы все 5 гектаров, и они все были бы задействованы. Саид иԥшәма ԥҳәыси иареи ирааӡоит фҩык ахшара. Ақыҭаҿы инхо ахәыҷы рацәа змоу аҭаацәара рзы акраҵанакуеит ирбо аџьабаа анырԥыло, ианырхаҳауа. Барақьаҭ ирнаҭо асоциалтә дгылара алҵшәақәа иахьа иаҳбарҭоуп. Изначально вообще наше направление — это многодетные семьи. Ну, сделав анализ, мы пришли к такому выводу, что нам нужно стараться им помочь, сделать на будущее задел, которым бы они зарабатывали. И вот все наши проекты направлены именно на это. То есть вот на примере этой семьи, вот здесь шесть детей. И мы понимаем, что через 2-3 года, да, вот в этой семье там вот перец они посадили, потом мини-птицеферма программа и фруктовый сад. Всё в совокупности даст им хороший результат. Они смогут, не уезжая из деревни, им не придётся ехать в город, искать работу. Они здесь на месте смогут зарабатывать, воспитывать своих детей, и все потребности, которые им требуются, всё у них будет тут, в деревне, на месте. Ас еиԥш иҟоу асоциалтә проектқәа адемографиа аизырҳаразы аҵак ду рымоуп. Уи адагьы ақыҭаҿ иара аӷьацара иацхраауеит. Сима Аргәынԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Арратә архив «Ҳтәыла аҭоурых». Ихадароу аинформациа ахыҵхырҭоуп аҭоурыхдырҩцәеи аҭҵааҩцәеи рзеиԥш ауааԥсыра рзгьы. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь аибашьра алахәылацәа рзы аинформациа акырынтә аҽаԥсахуан. Уи еиҳахоу, мамзаргьы еиҵахоу? Ишԥашьақәгылоз аибашьцәа рсиақәа аханатә? Иахьатәи аамҭазы уи шьақәзырӷәӷәода, знапаҵаҩыда? Уи атәы дазааҭгылеит ҳаиҿцәажәараҿы Аԥсны арбџьармчқәа рархив аиҳабы Валериан Агәмаа. Аԥсны Аџьынџьтәылатәи архив ари ҭоурыхуп, убри азы аиқәырхареи анападкылареи адагьы ииашаны еиқәыршәазароуп. Уи азы иарбан лшарақәоу иахьа ишәымоу? Иахьа ҳаԥсуа бызшәа, ҳаԥсуа ҭоурых, ҳаԥсуа усқәа зегьы имҩаԥааго, иаҳԥырхагоу ҳәа акгьы ыҟаӡам, зегь рыла ҳманшәалоуп. Аиаша ҳҳәап, амыругақәа роума, иахьӡ еиуеиԥшым аматериалқәа зегьы ыҟоуп. Иаҭахуп аусура. Ҩнапыкла аусура аҭахуп. Иҳагқәо ҳа ҳрышьҭалар, иҳагқәо ауаҩы еснагь иԥшаауеит игу. Аха иахьа иҳамоу, аус здаауа ртәы, иҳамоу аҭоурыхтә материалқәа, убарҭ аус рыдуратә иҟоуп, еиҿкаатәуп. Еиҳарак сара гәҭакыс исымоу абарҭ зегьы еиқәырханы ԥсыуа аҷҷаҳәа ицәажәо аҟаҵара. Убри сҭахуп. Убра, нас абра аус зуа рхаҵкы сцааит, рус рдыруеит, рус ирзыманшәалоуп, аха хәыҷык ацхыраара ҳҭаххар ҟалоит уи аганахьала. Егьыс иаҳԥырхагоу ҳәа акгьы ыҟаӡам. Аԥсны атәылахьчара аминистрроума, Аԥсны аҳәынҭқарра аиҳабырароума, сара абри сҭахуп ҳәа анрасҳәо, мап ҳәа макьана ирымкыцт, мап рымкыцт, зегь рыла ҳаиқәшәоуп, зегь рыла ҳманшәалоуп. Аусзуҩцәагьы шәеизибархома абыржәтәи аамҭазыҳәан? Вот иахьа ишәасҳәарц исҭаху убри ауп, нас аԥсҭазаара иара атәы гоит, иара атәы гоит, аӡәы ԥсшьара дцароуп, аӡәы чымазаҩык дызмоу дҟалоит, аха иааҳамоу иахьа ҳнапы злаку аусқәа зегьы рҿы ҳаизибархоит, хар ҳамаӡам, ҳаизибархоит. Зегь реиҳа сара исҳәарц исҭаху убри ауп, рус рдыруеит. Рус рдыруеит, рус аҷҷаҳәа инарыгӡоит. Сара абра са сыҟоума, абри ҳзыҟамҵеит, ари ада ыҟаӡам, иабаҳҭаху аус зҳәо исымаӡам. Рус рдыруеит абра, нас ҳажәлар ирдыруеит ибзианы, абри 2100, моу, 2009 шықәса рзы абри архив аиҿкаара снапы ианырҵт. Нас аҳәынҭқарра аиҳабыра ус сарҳәт, абри зегьы аҭагылазаашьа аабоит, шәахьыҩноу ахыбра зеиԥшроу, ҳарҭ зегь ҟаҳҵоит, еиҿышәкаа. Нас убри инаркны аиҿкаара ҳалагт, иҳамақәоу, иҳамаз, иҳамақәоу иахьа хәыҷык хәыки гаки шьхаки рыбжьоуп изырҳәо еиԥш. Аханатә ишԥашьақәгылоз аибашьцәа рсиа, иабантәи иаажәгоз ахыҵхырҭақәа, аинформациа? Абра атәылахьчара аминистрра архив еиҿаҳкаанӡа иҟан арратә комиссариат аҿы аҟәша, архивтә ҟәша. Абри аибашьра иаҵанакыз, ҳаибашьра иалахәыз рматериалқәа зегьы, рсиақәа, зегьы зҳәоз абри иҟан. Убри алоуп ҳзалагаз зегьы. Ашьҭахь нас абарҭ зегьы реилыргара аҭахын, еиҿкаатәын, еиқәыршәатәын, аибашьра иҟаз, иҟамыз рсиақәа еилыргатәын. Ахәра змоу роума, егьыс аибашьра иҟаз роума, урҭ рсиақәа еиҿкаатәын, убри зегьы аус зуа, аус зцызуа ирылшеит аҟаҵара. Ара заа исҳәар сҭахуп, абра аус иуан уаанӡа абри рнапы ианыз Валикәа Мыџьыҭ-иԥа адунеи иԥсахит, Ԥачлиа Нана Гырԥҳа, Нана Григори-иԥҳа Гырԥҳа, Иура Алексеи-иԥа Романов, Беляева Алла. Изхысҳәаау, даара, даара ус, урҭ иҟарҵаз ҳагәҭасыр анцәа иаҳџьышьаӡом. Урҭгьы ауасхыр шьҭарҵеит. Нас урҭ иҟарҵаз инацҵаны абас иахьанӡа иаагоит. Ас аибашьра иҟаз рсиақәа, уи нас зныкымкәа, ҩынтәымкәа абри аибашьра анцоз иҟарҵақәаз, акомандирцәа иҟарҵақәаз асиақәа роуп. Аха урҭ зны ижәытәхеит, зны иҿатәхеит, зны иамҵхо ацлашәа иҟалеит, зны џьара гхақәак ҟалеит, абарҭ зегьы ириашаны, 2013 шықәса рзы акомандирцәа еизганы, зныкымтәи ҩынтәымкәа аус рыдуланы абарҭ асиақәа шьақәҳарӷәӷәеит. Иахьа нас шьоукы усҟаара ыҟоуп, анысҟаара ыҟоуп рҳәоит, аха асиақәа усҟаарацәа идунгьы ҳамаӡам ҳарҭ, иаагозар иахьа, ну, Россиа уже имаӡоу ак сҳәаӡом, 12 000 аибашьцәа ҳамоуп асиа. Иахьатәи аамҭазы аибашьцәа рсиа шьақәзырӷәӷәода, знапаҵаҩыда, иабанӡаиашоу иара? Асиа анапаҵаҩуп акомандир, акомандаҟаҵаҩцәа зегьы, акомандаҟаҵаҩцәа зыԥсы ҭаны иҳамоу, уаанӡагьы иҟаз рнапаҵаҩуп зегьы. Ҳарҭ иҳамоуп акомандирцәа, абри асиақәа ҟарҵеижьҭеи џьара ҵәахәак нбанк анызымҵац, избанзар, убас ииашаны ишьақәыргылоуп. Иахьа ишьақәырӷәӷәаны иҟоума аибашьра алахәылацәа рсиа шаҟаҩ ыҟаз? Избанзар, аибашьра ашьҭахь даара убарҭ ацифрақәа рҽырыԥсахуан, иаҳа иаҳахама, мамзаргьы еиҵахама, ишԥаҟоу аҭагылазаашьа? Насгьы изыхҟьеи убри ацифрақәа рахьҽырыԥсахуа? Избанзар, усҟан мыругалагьы еиқәшәаӡамызт, нас данырҵеит, уи дырхашҭит, ну, еиуеиԥшым мзызқәа цон. Уи абри аӡәы, абри шьоукы зжьап ҳәа, аҳәынҭқарра зжьап ҳәа ара иаҿыз уаҩ дыҟаӡамызт. Нас ус еиқәшәеит, нас аԥхьаӡарагьы шәымбои, аӡә напыла иԥхьаӡон, аӡә даҽакала иԥхьаӡон. Ҳарҭ нас мыругалақәа ҳанеиқәшәа, нас апрограмма ҟаҳҵеит абарҭ зегьы еилзыргоз. Инарыхқәаз сԥаҟам, иҟоуп ирацәаны инарыхқәазгьы. Абарҭ рыла нас ҳазегь ҳаицхыраан, ишьақәҳарӷәӷәеит иахьа иҳамоу. Уа иалоуп хатә гәаԥхарала нас иааз аибашьра, Аԥсныҟа иааз, Ҭырқәтәылоума, ҳдиаспора ахаҭарнакцәа, Урыстәыла дуӡӡа, еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҟынтә иаҳзааз ҳашьцәа, Ахыҵ Уаԥстәыла, нас Кавказ иҟоу ҳашьцәа, абарҭ зегьы ианеицла усҟан ҟалеит. Ашәҟәы иҭагалоу рҟынтәи иахьатәи аамҭазы ишәымоума асиа шаҟаҩы зхы иамыхәо, инвалидцәа ҳәа ззырҳәо, насгьы анашьарақәа, абарҭ анаградақәа ҳәа ҳазҿу измоу? Зхы иамыхәо ҳәа ишьақәырӷәӷәо ауаа рсиа ҳамаӡам. Избанзар, уи асиа змоу асоциалтә усуцәа русурҭақәа рҿоуп иахьыҟоу. Ҳарҭ иҳамоуп ахәрақәа змоу. Иахьа ишьақәыргыланы иҳамоуп иҭахаз, ишьақәыргыланы иҳамоуп ахәрақәа зауз, ишьақәыргыланы иҳамоуп иахьӡи аҳамҭақәа змоу. Абарҭ рызегьы нагәаҳҭалак, аибашьра иҭахеит, нас Роберт абри шәымбои изыҟоу, нас еиуеиԥшым ацәажәарақәа цоит. Ателехәаԥшра аума, аԥсуа телехәаԥшра, абаза, уи азыҳәан ак сҳәо сыҟаӡам, ак ҳҳәаӡом, ииашаны зегь ҟашәҵоит. Арҭ ахыԥхьаӡарақәа ишәҳәо ииашоуп, уи еибаҳәаны ҳаҟоуп, иҵаауеит, ирасҳәоит, абри нас ҳаефир ашҟа инҭыҵуа ирҳәо еиқәшәоит. Аха еиуеиԥшым аҩырақәа цоит. Кьыԥхьра ҟарҵоит, абысҟаара ыҟан, абысҟаара ҭахеит, 3000-ҩык ҭахеит, 5000-ҩык ҭахеит, сыздырам ихаарго. Иахьа ишьақәыргыланы иҳамоуп 1700-ҩык ауаа аибашьра иҭахаз. Рыԥсаҭа ҭынчхааит, рыԥсы сакәыхшоуп, ҳаҷкәынцәа ҳаибашьра иҭахаз 1700-ҩык ауаа. Убарҭ рыҟнытә 294-ҩык хықәкы-гәаԥхарала иааз абра иҭахеит. Урҭ рахьынтәи 266-ҩык Урыстәыла иаҵанакуа ауаа. Егьырҭ нас Ҭырқәтәыла, Сириа, Иорданиа, нас егьырҭ аҳәынҭқарра, Польшантә аӡә дыҟоуп, Белоруссиа. Абарҭ зегьы инеицу 294-ҩык ауаа ыҟоуп ҳаибашьра иҭахаз. Уи нас иахьанӡа абас ишьақәырӷәӷәаны иҳамоуп, ишьақәыргыланы иҳамоуп. Нас убри Гәдоуҭатәи амузеи, Сергеи Платонович Дбар ихьӡ зху аус зуа Гәыца Џьыкрыԥҳа, убригь даара дазҿлымҳаны ҳарҭ ҳусура акоуп. Ҳазҵаауеит, ҳаиҭанеиааиуеит, урҭ роума, арҭ ҳмузеи, Владислав Григорьевич ихьӡ зхума, абас зегь ҳаизҵааны, акаҿы ишьақәҳаргыланы иҳамоуп зегьы. Нас ахәрақәа змоу 6000 акы рыхны, 6600-ҩык раҟара ԥхьа иҳамоуп ахәрақәа змоу ҳәа. Ҳарҭ абри аибашьра анцоз ахәшәтәырҭақәа ҳаман Џьгьарда, Тҟәарчал, нас Афон, Гәдоуҭа, Гагра, Дәрыԥшь. Пицундагь ыҟан лазарет. Нас иҳаман медпунктқәа арҭ афронт аҿы. Изхысҳәаауа, абарҭ рызегьы аибашьраан ахәрақәа зауз иахырхәшәтәқәоз аҭыԥқәа рҟынтә ирымаз қьаадқәа зегьы, абарҭ ахәрақәа зшьақәзыргыло, ишьақәырӷәӷәаны иҟазҵо, зегьы абрахь иҳарҭеит, 2011 шықәса рзы, иахьӡи, аԥыза-министр иареи сареи ҳаицәажәарала абрахь зегь ҳарҭеит. Абарҭ зегьы шьақәыргылоуп қьаадла, нас уа ижәбарц шәҭахыз ижәбоит, абарҭ зегьы абра иҳамоуп. Аха урҭгьы аус рыдулатәуп, нас ишәымбои, иҳамоуп аибашьраан ахәра баша иникьысны ицеит. Иааигәара акы, ма снариад каҳаит, ма бомба тҟәацт иааигәаны. Ушьҭан хәыҷык аамҭа анцо, абарҭ ахьаақәа рызцәырҵуеит, абарҭ иахьа хәыҷык акәым, ирацәаны ахылаԥшра рҭахуп. Аҳамҭақәа змоу ҳәа иахьа ишьақәыргыланы иҳамоу 10 000-ҩык раҟара ыҟоуп. Аԥсны афырхацәа ҳәа ишьақәырӷәӷәоуп 370-ҩык. Егьыс Леон иорден занашьоу, агәымшәараз амедал занашьоу, афырхаҵараз аорден. Абарҭ зегьы еилырганы иҳамоуп, иҟаҵоуп. Уажәы гхак ҳамам сҳәом, аха гхақәак ҳамазаргьы, ауаҩы иахьа даадгыланы аус здилоша аматериал ҳамоуп. Ажурналистцәа ҳусураҿы лассы-лассы иаҳԥылоит абас еиԥш ауадаҩра, абри дфырхаҵан, анҵамҭа изышәкра ауеи ҳәа ианҳадыргало. Ҳара мап ҳҳәома, нас иаҳҭахуп, еиҳагьы иаҳҭахуп афырхацәа анҵамҭақәа рзаҳкыр, аха аӡәы ииҳәаз ала игәаӷьуацәоуп. Анҵамҭа аҟаҵара ус ҳақәшәақәахьеит, иаԥсамкәа иаԥсаны ҳәа ззырҳәо. Амц ҳаржьаргьы амуи, убри инамаданы архив ҳадҵаалар, убри аҩыза аинформациа ҳауам абра. Шәыбзоурала, исҳәарц сҭахуп зегьы ираҳар. Сара абра ҳархив аҿы уи дааины аус зур сҭахуп, акы еилыскаар сҭахуп ҳәа сазҳәо, иҭабуп ҳәа иасҳәоит. Уи уамак иуадаҩу усӡам, длатәоит, арзаҳал иҩуеит, адокументқәа сҭахуп абри ашҟа анеира ҳәа. Иалшозар, азин исҭоит. Дтәаны дахьтәоу ыҟоуп, дзықәтәоу ыҟоуп, дызқәгылоу ыҟоуп рҳәон еиԥш, аус иуааит. Аӡәгьы мап ицәаҳамкӡацт. Аха иҳамоуп иҳазцәырымго аматериалқәа, нас уи иаҵанакуеит амаӡақәа зну. Иахьынӡаздыруа, сынтәа Аиааира 30 шықәса ахыҵра иазку аиубилеитә комиссиа шәыдгылеит абри архив ацифрахь аиагаразы амыруга аахәара. Убри закә мыругои, насгьы шәусура абанӡарманшәало? Абри ишәҳәо зегьы Анцәа иаҳаны абри ҟалааит. Иҟалааит, уи ҳазегьы ҳҭахуп убри, нас абри аҳәынҭқарра комиссиа ыҟоуп, Бадра Зураб-иԥа напхгара зиҭо, 30 шықәса аиааира азгәаҭара иазку акомиссиа ҳамоуп, аҳәынҭқарратә комиссиа, убри иӡбны ирымоуп. Абри архив зегьы, иахьӡи, даҽакала, иахьӡи, аус адулара, ушьҭан имыӡуа, еснагь абарҭ ақьаадқәа ҳмырххо, ақьаадқәа ааҳмыртуа. Макьана Сара иагу иабзоу зегьы наганы ирысҭахьеит. Макьана шьҭа сыздыруам, абри аныҳәқәа исарагьы издыруа даҽа ҳрылагап ҳәа. Абри ацифрахь ииажәгара архив аус адызулаша аусзуҩцәа шәымоума, ишәызхоума, мамзаргьы идырҵатәу? Изыҟаҵатәуп аматериалқәа ацифрақәа рышҟа рыигаразы аҳан, аӡәык-ҩыџьак азыҟаҵатәуп, иацҵаны аштатқәагьы аартәуп. Иара шәус арманшәалоума, иаҳҳәап, абри ацифрахь ииасыр? Иарманшәалоит, акы, ҳус арманшәалоит, ҩба, ҳарҭ абарҭ ҳматериалқәа зегьы еиқәҳархоит. Избанзар, еснагь журналума, шәҟәума, қьаад изакәызаалак еснагь ихәыртәуан, унапы акьурс уалагар, аԥхасҭахара мак акәӡам. Абри ҟамларазы аҳан зегьы ацифра ашҟа иеигатәуп, зегьы изаҳҳәаз еиԥш иҟаҵатәуп, компиутерный вариант ҟаҵатәуп. Абас иҟан иҳаҩсыз бжьымш, дырҩегь ҳаибабоит амҽышаҽны. Абзиараз.